Ti'n cofio teulu'r Beasleys yn gwrtho talu'r dreth ac wir lladd... Fe ddath y Trefor adre a edrychodd e ar y papur a wedodd e, does dim synwyr yn hyn, gweithwyr i gyd a'r swyddogion yn Gymru Cymraeg a nhw'n hala fel mas yn Saesneg. A wedes I, wel, dim rhaid ni dalu ydy. Wyt ti'n meddwl na medde fe? Ac o hynny mlaen dechreuodd y frwydr. Rhaid I rywun gynnar rechionnau yn y fflam doedd, a mi nath hi, a mi ddaliodd ati, a dwi'n meddwl bod ni'n pawb am gymaint o fesydd yng Nghymru heddiw yn ddyledus ddi am be nath hi. Merch fferm o Henllan Amgoed oedd Eileen Beasley ath i'r brifysgol yng Nghaerdydd ac yna'n athrawes. Roedd ei gwleidyddiaeth yn rhan anatod o'i chymeriad a'i stori. Fe gyfarfu â Trevor Beasley, glôr o Langennech ger Llanelli, yn un o gyfarfodydd Plaid Cymru. Fe briodon nhw ym 1951 a phrynu cartre yn yr all Llangennech blwyddyn yn ddiweddarach. A dyna pan gychwynnodd y frwydr wnaeth ei ffinio ei bywyd. Wnaeth ei ffinio brwydr ieithyddol y genedl. Mae Eileen yn meddwl, o mae hyn yn ddwl. Da ni'n Gymru Cymraeg, mae'r rhan fwyaf o bobl Llangennech yn Gymru Cymraeg, mae'r cynghorwyr a swyddogion y cyngor yn Gymru Cymraeg, ac eto da ni'n cael biliniaeth Saesneg. Mae hyn yn afresymol, a dyma nhw'n gofyn am ffil Cymraeg. Wel, fe wrthododd y cyngor, fe wrthododd nhw am 8 mlynedd. 8 mlynedd o erledigaeth yn ôl rai, 8 mlynedd o achosion llys, 8 mlynedd o ymweliadau gan y beilied. Fe ddath y bwmbeilied o siwr fod 10 o weithiau. Rwy'n cofio 1959 yn arbennig, y tro hwnnw fe glirion o'r parlwr, o'r carped a'r piano, a'r cwpwr llyfrau deri, drych, rhai o'r rhain yn region priodas. Roedd yr aberth yn hynod o ddewr o dan unrhyw amgylchiadau, ond rhaid cofio bod y Beasleys yn fam ac yn dad I 2 o blant ifanc, Elidir a Delyth. Pythefnos yn ôl yn unig, fe ddaeth Delyth I fewn I stiwdio heno I sôn am ei hatgofion. Wy'n cofio nhw'n dod, wy'n cofio'r cheek oedd gyda nhw I ofyn I mam am benthyg darn o gordyn I lapio'r carped, achos o'n wedi rolio'r carped lan, oedd e'n dod yn rhydd. Os ysgwylwch yn dda gawn I benthyg cordyn, wel na cheek. Yn sicr mi ddaru nhw ddioddau oherwydd I safiad, a dwi'n meddwl bod y gair aberth sy'n cael I ddefnyddio bach yn llac yn aml yn anghywir o gwbl yn y cyd-destun yma. Ym 1960 fe ildiodd cyngor dosbarth gwledig Llanelli a danfon papurau treth yn ddwyieithog. Roedd y Beasleys yn fuddigol ac yn ysbrydoliaeth I eraill. Beth sy'n ddiddorol yw bod Saunders Lewis wedyn pan oedd e'n paratoi I ddarlith enwog Tynged yr Iaith, mae fe'n sgrennu at Eileen Beasley yn gofyn am fanylion I hymgyrch hi ac wedyn wrth gwrs yn Tynged yr Iaith mae'n sôn am y Beasleys a'i hymdrech a'i harwriaeth I ddweud y gwir. Dwi'n meddwl bod neb yng Nghymru wedi clywed am Trevor ac Eileen Beasley tan bod Saunders Lewis yn rhoi darlith Tynged yr Iaith. Ac oedd pawb wedi cael sioc bod y brotest ma wedi mynd mlaen am 8 mlynedd a neb yn gwybod amdano fe tan oedd Saunders yn sôn amdano fe. Roedd Trevor ac Eileen yn arwyr felly i'r mudiad newydd Cymdeithas yr Iaith ac fe barhaodd ei esiampl o anufudd-dod sifil yn ysbrydoliaeth am ddegawdau I ddod. A fe allech chi ddadle mae yn Llangennech yn y 50au y dechreuodd yr ymchwil o blaid elfen o statws swyddogol ac o ddefnydd cyhoeddus o'r Gymraeg. A mae Eileen Beasley mewn gwirionedd oedd dechreuad yr holl beth. A bod ni wedi gweld hanner canrif a mwy o ymgyrchu yn sgil I hymdrechion hi. Mae'r edeg ddi.